Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni rø vdù we pvlacè nònggùn lu shvlám Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Màgó dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 27 ciq kèní 33 ciq vdùng taqkèní íe. Vkàngpè Yesuí ang lv́mboq pèla kaq svng røtkà vní kà taqkèní røtnò we mòngkà mvshǿl kèní íe. Nv̀mlat tiqkà taq vsvng rìí ngà kaq kagǿ ǿngà we vsvng rìí kadø èlv́ne ma a lòe. Vní kà wakà taq nø, íni namaqí nà ngà svng kagǿ íe èlv́nshàe ma wa nø røtnò we svng yv́ng lúnshìe. Yalòng røtkà vní lòng svng vtv́nshìlv́m rvt Vkàngpè Yesu Kristu mèpvng cà nì we nøngmaq rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m kaq svng gø èrøt nì we angni mòngkà gø íe. Bv̀nlì døngjá gø íe. Nøngmaq gǿ vrv̀m taqkèní gø dvdvm vjáng nø shvkse wáshì dvzv́re. Jø̀ngjǿng ni døngman we Kristu kaq svng nøngmaqí shá lú nìe ma, ang vdùng taqø v́l lú nìe ma, mø̀íni vsvng rìí Vkàngpè Yesu Kristu nø yadø í pè íe wa nø kà vgo gvzà shvla dø, gvzà vnvp dø dvta nò lùng svng vgo vngømshì nø kv́mnvng wàìe ma, mø̀í nìnø angdèni angdè lvpat taqkèní Vkàngpè Yesu Kristu tvrà kaq svng dvtøp nø shvgùn weí vhøm lún høq dvzaq dvkv́ngshìlv́m í ma, lv̀mboq gvbà pè Piter svng yv̀ng nø shvbóng shvmvtshì weí Kristu Gvray kaq svng kadø wa angdè tiq lvpat dvpvt vtoshì ká mì we dang svng dvdvm vjáng nø nònggùn lushì shvlae. Angmaq taqkèní Vkàngpè Yesu Kristu nø Kristu íe wa nø vchà ngò nø shø̀n we ínìgø, Kristu wa ang lvjø̄m svng chak mvcíng mvràr yà ngò. Angí angmaqí cíng rà rò we nø Kristu nø rvgaq tø̀m cèldap mò cèldu koqkv́m vmíng vkv́ng vl gø wulaq nònggùn, nònggùn kùngà vmíng vkv́ng taqkèní vsvng rì kaq svng øp lú ngòe wa nø wa kv́m we íe. Iwe Vkàngpè Yesu nø vsvng kaq svng shvnip shvnar we, svre dvkut we, vmíng vkv́ng taqkèní øp we mø̀í dø, vsvng shvngbe dvpvt mvkok dvdí nøt, mvrézā shóng nøt taqkèní cv́ngzàcè shvléshì nø tuq lú ngì dang svng màtoò we íe. Nøngmaqò lvpat nø rvgaq tø̀m taqø v́l lúnshìlv́m dvpvt wa cúnshaqì lùng mø̀í. Dvciq lvpat gønshaq vtoshì lúnlv́m dvpvt mv̀ng cúnshaqì lùng íe. Wervt Vkàngpè Yesuò lvpat taqkèní nøngmaq svng shvngøt dvtú cv̀na we dvshà mvhøt dang nvng shìlv́m lùngò vzv̀ng lap taqø Vkàngpè Yesu nvng tiqdø zunlv́m í nø mòngzv̀r byo we shóngnøt kø̀mzøp we Gvray svng móngdàn taqø dvciq lvpat v́l lúnlv́m íe wa dang svng mv́ng kv́m rà we íe. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq Vkàngpè Yesuí røt we røtkà svng dvdvm nø nøngmaqò lvpat taq kadø wa kadø ku cúnshaqìe a lìe ma wa dvdvmshì nø cúnshaqì we lvpat kèní røtkà svng dvdvm vtv́nshì laq lú nì wvng dvshat nø vrashì weí nònggùn zí mvyǿnge. Shvngbeí Gvray mòngzv̀r lòng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.